Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Арвыкомы фӕндаг кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Ацӕуыны бар дзы ис, куыд рог хӕдтулгӕтӕн, афтӕ уӕзласӕнтӕ дӕр. Гуырдзыстоны рдыгӕй ацӕуӕнтӕ митӕй ссыгъдӕг кодтой. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы та цы уавӕр ис, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Иран ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ахастдзинӕдтӕ куыд фидар кӕнынц, наукон ӕхсӕнад ацы фарстӕн дзуапп агуры. Цы бантыст ныры онг ӕмӕ фидӕны бастдзинӕдтӕ хъӕддыхдӕр кӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны куыд кусдзысты? Ам ахуыр кӕнынц, куыд хъӕуы авариты, катастрофӕты саразын хъӕуы фыццагдӕр уыцы хабӕрттӕ. Фидӕны дӕсныты сахуыр кӕныны программӕйы фӕлгӕты ӕрыгӕттӕ кусынц проект «Маленький доктор»-ыл. Фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны сусӕгдзинӕдтӕ сын ӕргом кӕнынц чысыл фӕстӕдӕр, бӕлвырддӕр. Арвыкомы фӕндаг кусы фӕткмӕ гӕсгӕ ацӕуыны бар дзы ис куыд рог хӕдтулгӕтӕн, афтӕ уӕзласӕнтӕн дӕр. Гуырдзыстоны рдыгӕй ацӕуӕнтӕ митӕй ссыгъдӕг кодтой. Ныртӕккӕ дзы бӕлццӕттӕн цӕугӕйӕ тас ницӕмӕй у. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Арвыкомы фӕндаг фӕстаг бонты тынг къуылымпытимӕ кӕй куыста, уый. Уымӕн аххосаг уыди, Гуырдзыстоны рдыгӕй боныхъӕды уавӕр кӕй февзӕрдӕр, уый. Ӕдасдзинады домӕнтӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы ӕхсӕвӕй-бонӕй рад хӕссынц пъӕлицӕйӕгтӕ. Бӕлццӕттӕн зын уавӕры ӕххуыс кӕнынц. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты закъонхӕлдтытӕ не рцыд. Уыцы-иу рӕстӕгмӕ профилон министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр суткӕйы хӕххон районты кӕндзӕн тыхджын дымгӕ. Тӕссаг уыдзӕн зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй. Уый хынцгӕйӕ профилон министрады кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та ирвӕзынгӕнджытӕм хабар кӕной 101 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Ныртӕккӕ контролон уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы ацӕуыны бар ис хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Ӕхсӕнадон ӕдасдзинад хъахъхъӕд цӕуы ӕхсӕвӕй-бонӕй. Рад хӕссынмӕ фӕсидтыстӕм фылдӕр къордтӕм. Фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ лӕмбынӕгӕй нӕ хъус дарӕм. Уавӕр схорз ис, уыимӕ бӕлцӕттӕ дӕр разы сты. Мах сын ӕххуыс кӕнӕм. Куыд бӕлцӕттӕн, афтӕ шофыртӕн дӕр сӕ риссаг фарстатӕм ӕркӕсӕм. Пенситӕ индексаци кӕныны фадат хъуамӕ фидаргонд уа Уӕрӕсейы Конституцийы. Владимир Путин куыстадон къорды ӕмбырды куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уый ӕнӕмӕнг хъӕуы скӕнын. Ныхас кодтой нӕ бӕстӕйы сӕйраг закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Пенситы индексацийы ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ Конституцимӕ иууылдӕр хаст не рцӕудзысты. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы ивддзинӕдтыл бакусӕн ис федералон закъонтӕ исгӕйӕ. Фӕнд бахастой, цӕмӕй Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ хӕссыны бон нысангонд ӕрцӕуа куыд улӕфӕн бон, афтӕ. Уыцы хъӕппӕрисимӕ сразы Владимир Путин дӕр. Ацӕудзысты президенты ӕвзӕрстыты хуызы. Ахсджиаг у, цӕмӕй адӕм хъӕлӕс кӕной демократийы бындурыл. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ Конституци бараст кӕныны закъоны тых уыдзӕн, ӕппӕтуӕрӕсеон хъӕлӕсдӕттыны хатдзӕгтӕ куы скӕной, уӕд. Райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ ног ахуырадон азы хӕрдзысты тӕвдхӕринаг. Федералон бюджетӕй уый тыххӕй рахай кӕндзысты 140 милуан сомӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу сихоры хӕрды аргъ уыдзӕн 54 сомы ӕмӕ фӕндзай капеччы. Ныридӕгӕн кусӕг къорд архайы сӕрмагонд меню саразыныл. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм февралы закъоны проектмӕ ног ӕркасты фӕстӕ Паддзахадон Думӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы комитет бафыста уагӕвӕрд, скъоладзаутӕн лӕварӕй цы мбӕлы, уыцы тӕвдхӕринӕгты домӕнтӕ. Ног ивддзинӕдтӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕ боны дӕргъы тӕвдхӕринаг хъуамӕ иу хаттӕй къаддӕр ма хӕрой. Пайда кӕндзысты федералон, регионалон ӕмӕ бынӕттон бюджетты фӕрӕзтӕй. Скъолаты хӕринаг цӕттӕ кӕныны хъуыддагӕн дзуапп дӕтдзӕн ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Фарстайыл бакусӕн уыдзӕн ацы аз фыццӕгӕм сентябрӕй 2025 азмӕ. Абоны бонмӕ 208 скъоладзауты хӕрӕндӕттӕй 17 сты цалцӕггӕнинаг. Дыууӕ скъолайы та нӕй буфет кӕнӕ хӕрӕндон. Фӕлӕ сентябрьмӕ ацы хъуыддагыл бӕстонӕй бакусдзыстӕм. Пищеблоктӕ хъуамӕ иууылдӕр дӕттой ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп. Афтӕмӕй ног ахуырадон азмӕ райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн тӕвд хӕринаг хӕрын кӕныны тыххӕй уагӕвӕрд йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд уыдзыстӕм цӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы разамынд ӕмӕ ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ фембӕлдзысты горӕты цӕрджытимӕ. Уый тыххӕй ныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды ӕхсӕнадон советы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Михаил Шаталов. Къамисы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы экологийы уавӕрыл, ӕнӕзакъон арӕзтад ӕмӕ рекламӕвдисӕг цӕджындзты тыххӕй. Михаил Шаталовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Дзӕуджыхъӕуы риссагдӕр фарстатыл дзурын хъӕуы горӕты цӕрджытимӕ. Фыццаг ахӕм ӕмбырд уыдзӕн 19 февралы изӕры 5 сахатыл. Цӕрджытӕ сӕ фӕрстытӕ ратдзысты Къостайы проспект 278 хӕдзары кӕрты. Мадзалы архайдзысты профилон уагдӕтты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон активисттӕ. Ацы хъуыддаг хорзыл банымадтой советы уӕнгтӕ дӕр. Уыимӕ алчидӕр ӕмбары, ӕппӕт фӕндтӕ ӕмӕ уынаффӕтӕ сӕххӕст кӕнын къухы кӕй бафтдзӕн ӕрмӕстдӕр иумӕйаг куысты фӕрцы, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ӕхсӕнадон советы фӕндзӕм сконд. Йӕ куыст райдыдта ивгъуыд азы кӕрон. Йе сконды ис 130 адӕймаджы. Кусынц бынӕттон хиуынаффӕйады алы къабазы дӕр. Иран ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ахастдзинӕдтӕ куыд фидардӕр кӕнынц, уый тыххӕй ӕрныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад, ӕхсӕнад Иран-Иристон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хӕлардзинады хӕдзары минӕвӕрттӕ. Мадзал ацыд национ зонадон чиныгдоны. Архайджытӕ сӕ размӕ цы фарстатӕ рахастой, уыдоныл бӕлвырдӕй ӕрдзырдтой. Се хсӕн ирайнаг ӕмӕ ирон ӕвзаджы хсӕн иудзинад, ӕрбайсгӕ дзырдтыл ӕмӕ сӕ иухуызон нысаниуӕгыл, ӕгъдӕутты уагӕвӕрды дӕр ис иумӕйаг фӕзилӕнтӕ. Уыцы ууӕлтӕ фӕлхатгӕнгӕйӕ, ӕмбырды архайджытӕ скодтой хатдзӕгтӕ. Иран ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕн иухуызон уидӕгтӕ ис, уымӕй уӕлдай ма нӕ культурӕ ӕмӕ традицитӕ дӕр кӕрӕдзимӕ ӕввахс лӕууынц. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕмбырдтӕ ахсджиаг сты. Фӕнысан ма кодтой, цавӕр ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕ хъӕуы снысан кӕнын, уыдон. Алчидӕр сӕ йӕ фӕндон бахаста. Современный Иран, он ну, важное государство, неплохо развивается, самодостаточное, в мировой политике огромное влияние сейчас оказывает, естественно. В Иран тоже смотрят, интересно, какой наиболее родственный народ в России, чтобы как он был мостом между Россией и между Ираном, это родственный народ, но осетины. И вот они, мы бываем часто, и они радуются, что мы приезжаем, и они хотят вот налаживать более тесные отношения. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады связистты сарӕхстдзинад равдыстой сӕрмагонд тактикон ахуырты. Ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд радтой диверсантты ӕрмысгӕ къордӕн. Хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ хӕдтулгӕтӕ лӕууӕн бынатӕй ракодтой ӕфсӕддон техникӕ, дарддӕр къордгай ӕрӕмбырд сты, уый фӕстӕ кадджын цыд акодтой ӕмбӕлгӕ бынӕттӕм. Ӕфсӕддонтӕ алыгъуызон мӕнг уавӕрты равдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Быдыры сӕвӕрдтой бастдзинады бынативгӕ пункттӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтой иттӕг хорз, уыимӕ ма рӕстӕгмӕ гӕсгӕ дӕр афойнадыл. Ахӕм сӕрмагонд тактикон ахуыртӕ цӕуынц арӕх. Уый фӕрцы связисттӕн сӕ ӕфсӕддон цӕттӕдзинад алкӕддӕр вӕййы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Стоп мошенники, зӕгъгӕ, егъау акци райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Ӕрыдоны районы шофыртӕн радзырдтой цӕстфӕлдахджытимӕ тохгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй. Фӕстаг рӕстӕг цӕстфӕлдахджытӕ ӕрымысынц ног гӕнӕнтӕ. Арӕх сӕ сайӕн миты спайда кӕнынц мобилон бастдзинад, интернет ӕмӕ банкы хыгъдӕй. Мадзалы фӕлгӕты инспектортӕ шофыртӕн байуӕрстой информацион сыфтӕ. Уым фӕнысан кодтой фыдгӕнджыты схемӕтӕ ӕмӕ ма сӕ сӕхи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый дӕр. Цӕрджытӕ акци аразджытӕн загътой бузныг, ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус кӕй ӕрдардтой, уый тыххӕй. Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй кӕсой лӕмбынӕгдӕр, сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕнӕзонгӕ адӕммӕ ӕрвитынмӕ ма тагъд кӕной, ӕппӕт фӕлитой миты тыххӕй хъусын кӕной пъӕлицӕйы хайадмӕ. Безопасная пешеходная зона, зӕгъгӕ, егъау акци цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Мадзалы фӕлгӕты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ, ӕхсӕнадон советы минӕвӕрттӕ ӕмӕ адӕмон дружинниктӕ сарӕзтой профилактикон мадзал. Акцийы сӕйраг нысан фистӕг цӕуджытимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Инспектортӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ шофыртӕн ӕмбарын кодтой, зымӕгон фӕндагыл хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй. Хӕдтулгӕйы хицӕуттӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг тагъдады фӕтк ӕххӕст кӕной, уыимӕ ма боныхъӕды уавӕртӕм сӕ хъус дарой. Уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын хъӕуы фистӕг цӕуджыты сӕрмагонд бынӕттӕм хӕстӕг ӕмӕ тигътыл. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ма фистӕг цӕуджытӕн радзырдтой, талынджы рухсыздахӕг нысӕнттӕй пайда кӕнын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн бынӕтты баныхӕстой информацион сыфтӕ. Фӕндаггон пъӕлицӕйӕгтӕ ма уӕлдай ӕргом аздӕхтой сывӕллӕтты фӕндаггон-транспортон травматизмӕ. Ӕнахъом фистӕг цӕуджытӕн радзырдтой, фӕндагыл хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй. Мадзалы фӕлгӕты хӕдтулгӕтыл ныхӕстой «Вежливый водитель», зӕгъгӕ, стикертӕ. Фистӕг цӕуджытӕн та байуӕрстой рухсыздахӕг нысӕнттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон транспорты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзындзӕн ӕхцаисӕн аппараттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдарӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды управленийы разамонӕг Дмитрий Кравцов. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг. Ахӕм хуызы фӕндаггаг бафидын удӕнцой уыдзӕн куыд бӕлццӕттӕн, афтӕ шофыртӕн дӕр. Хъуыддаг сбӕлвырд кӕнын хъӕуы транспортон компаниты минӕвӕрттимӕ. Гергиты Валерийы номыл Дзӕуджыхъӕуы адӕмон инструментты оркестр Цӕгат Ирыстоны номӕй архайдзӕн Саратовские переборы, зӕгъгӕ, дыккаг регионалон фестиваль-конкурсы. Сӕрмагондӕй сӕм байхъусдзысты дыууын дыккӕгӕм февралы Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй нӕ республикӕмӕ ссӕудзӕн Уӕрӕсейы зынгонд артист Виктор Егоров. Оркестрӕн разамынд дӕтдзӕн дирижер Абойты Хетӕг. Дирижер Лилия Колдышеваимӕ акӕндзысты Георгий Свиридов, Исаак Дунаевский ӕмӕ Ӕлборты Феликсы музыкалон уацмыстӕ. Сфӕлдыстадон ерысы уӕлахиздзаутӕ фыццӕгӕм мартъийы архайдзысты гала-концерты. Бафтаудзысты ма уый, ӕмӕ Виктор Егоров Дзӕуджыхъӕуы сараздзӕн дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Цӕгат Ирыстоны богӕлттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Европӕйы чемпионатмӕ. Римы дарддӕр цӕуы Европӕйы чемпионат спортивон хъӕбысхӕстӕй. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты богӕлттӕ тохы бацӕудзысты майрӕмбоны. Ирон спортсментӕ суыдзысты фондз бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Уӕрӕсейы кад хъахъхъӕндзысты Тускъаты Азӕмӕт, Найфонты Артур, Соколаты Батырбег, Гулаты Ӕхсарбег, Махъоты Барис та хӕцдзысты Словакийы номӕй. Испанийы архайдзӕн Фриты Таймураз, Ӕлборты Аслӕнбег Азербайджанӕй, Рубайты Георгий та Молдовийӕ. Программа «Кадры будущего для регионов», зӕгъгӕ, фыццаг хатт сарӕзтой сывӕллӕтты лагерь Тӕмискъы. Йӕ фӕлгӕты бакуыстой 11 проектыл. Уыдонӕй иу «Маленький доктор», зӕгъгӕ, ӕрхъуыды йӕ кодтой скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг. 14 азӕй 17 азы кӕуыл цӕуы, уыдон иумӕ ӕрбангом сты. Цӕимӕ баст у проект ӕмӕ дзы чи архайы, уый тыххӕй базыдта Пелиты Сабинӕ. Раз, два, три. Афтӕ скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуысы сусӕгдзинӕдтӕ. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты раз сты ныфсджындӕр. Фӕнды сӕ базонын алцыдӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты алыхуызон зонындзинӕдтӕ кӕй бахъӕуы, уый хорз ӕмбарынц. Мах абон ӕрбахуыдтой проектмӕ первые тагъд ӕххуысы сусӕгдзинӕдтӕ нын кӕм раргом кодтой, уырдӕм. Сӕйрагдӕр ам ахуыр кӕнынц, куыд хъӕуы авариты, катастрофӕты, адӕймаг йӕ къух куы алыг кӕна, кӕнӕ йӕ къах куы фездыхса, кӕнӕ исты куы ацӕуа, саразын хъӕуы фыццагдӕр уыцы хабӕрттӕ. Цы нын амыдтой, уыдон иуылдӕр бамбӕрстон ӕмӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ ахӕм хабӕрттӕ куы уа, уӕд Уӕд ӕй зонын цы хъӕуы кӕнын. Программӕ «Кадры будущего для регионов», зӕгъгӕ, фыццаг хатт сарӕзтой сывӕллӕтты лагерь Тамискы. Йӕ фӕлгӕты бакуыстой 11 проектыл. Уыдонӕй иу проект «Маленький доктор», зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодтой скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг. Арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Бӕстондӕр та йыл бацархайдтой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад стратегион хъӕппӕристы агентадимӕ ӕмкуыстгӕнгӕйӕ. 14 азӕй ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыдон иумӕ ӕрбангом сты, лӕмбынӕгӕй бакуыстой сӕ проектыл. Автором самого этого проекта являются сами ребята. Проекты автортӕ сты скъоладзаутӕ. Уыдон фидӕны фӕнд кӕнынц сӕ цард медицинӕимӕ сбӕттын. Ӕрхъуыды кодтой проект «Маленький доктор». Ныртӕккӕ цӕуынц алыхуызон стажировкӕтӕ. Зӕгъӕм, гыццыл раздӕр абалц кодтой тугдӕттыны станцӕмӕ. Уым базыдтой, тугы группӕ куыд сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, уый. Дарддӕр абалц кодтой медицинон академимӕ. Уым та федтой, цавӕр кафедрӕтӕ дзы ис, уый. Ныр та сӕхи зонгӕ кӕнынц медицинон тагъд ӕххуысы сусӕгдзинӕдтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы 10 тренингы. Абон ацыд цыппӕрӕм. Амыдта сын ӕй Первые социалон проекты разамонӕг Бзарты Еленӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджыты цӕдисы Цӕгат Ирыстоны минӕвар Наниты Давид. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ лекцитӕм скъоладзаутӕ хъусынц ӕдзух цымыдисӕй. Ребята, которые участвуют в проекте «Кадры». Ӕдӕппӕтӕй сын хъуамӕ саразӕм 10 тренингы. Махӕн тынг ӕхсызгон у, афтӕ удуӕлдайӕ кӕй хъусынц, уый. Абон ацыд цыппӕрӕм тренинг. Нӕ иннӕ тренингмӕ фӕхондзыстӕм медицинон академийы ахуыргӕнӕг Даттиты Индирӕйы. Ныхас та кӕндзысты, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты цавӕр психологон ӕххуыс ис бакӕнын хъыгдард чи баййӕфта, ахӕм адӕймагӕн. Уӕвгӕ, алы темӕ дӕр у ахсджиаг. Скъоладзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕттӕ сты алыхуызон хъӕугӕ зонындзинӕдтӕм. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Цавӕр ногдзинад сӕм фӕзынди, уый радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Банхъӕлмӕ кӕсут цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Национ телеуынады комкоммӕ эфир ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ирвӕзынгӕнджытӕн фӕзынд сӕрмагонд чиныг «Жетон» ӕмӕ хибӕрӕггӕнӕг ӕвдисӕндар. Ног бадзырд йӕ тыхы бацыд абон. Сӕрмагонд гӕххӕтты фыст ис ном, мыггаг, резус-фактор ӕмӕ ӕндӕр информаци. Ног ӕвдисӕндарты ратдзысты аттестаци, чи ацыд, уыцы ирвӕзынгӕнджытӕн. Ӕдӕппӕтӕй хыгъды ис 202 000 адӕймаджы. Уыдонӕй иу абон у нӕ уазӕг. Ногдзинады тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм студентты ӕппӕтуӕрӕсеон ирвӕзынгӕнӕн корпусы регионалон хайады разамонӕджы хӕдивӕг Мазлаты Асланбегимӕ. Асланбег, де зӕр хорз. Де хорз. Цавӕр ӕвдисӕндар у? Равдис ма йӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн. Стӕй уыцы ногдзинадӕн дӕумӕ дӕр фӕзынди уыцы ногдзинад, нӕ? Куыд ӕй афтӕ? Ногдзинад нӕма фӕзынд. Книжкӕтӕ уыдысты раздӕр дӕр. Йӕ ивддзинад уыдзӕни мӕнӕ удостоверение. Стӕй, ну... Афтӕ равдис камерӕмӕ дӕ бон. Тынг ивддзинӕдтӕ дӕр нӕ баййӕфта, просто гыццыл цыдӕртӕ дзы Фӕзынд дзы резус-фактор. Резус-фактор дӕр дзы уыдис. Туджы туг резус-фактор дзы уыди. Группа дӕр дзы уыди. Группа дӕр дзы уыди. Да, хӕстмӕ дзы цӕстыты хуыздӕр уыди. Уӕдӕ цы дӕтдзӕни? Гыццыл йӕ хуыз аивдзӕн, стӕй гӕххӕттытыл бюрократи кӕй хуыйынц, ахӕм гыццыл ивдтӕ дзы исын дӕр дзы ницы ис. Ӕнхъӕлдӕн дзы ис миниуджытӕ дӕр, ӕвдисӕн дӕр мӕнӕ нысангонд уыдзысты ирвӕзынгӕнӕджы дӕсныйады миниуджытӕ. Фӕбӕрӕг ма уыдон цы сты, цы аттестаци куыд ацӕут, уыцы миниуджытӕ. Аттестаци дыууӕ мӕйы бӕрц фӕахуыр кӕныс УМЦ-йы ӕмӕ раттыс экзамен. Экзамены мидӕг куыд билеттӕ, стӕй практикон заданитӕ. Ӕмӕ дзы цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ вӕййы уыцы практикон? Вӕййы дзы цыфӕнды дӕр ну, куыд зӕгъон, пожарный подготовка дӕр дзы вӕййы, стӕй дзы узелтӕ дӕр фӕбӕттынц. Цыфӕнды дӕр, цыдӕриддӕр фӕахуыр кӕнынц, ахӕм. Цӕгат Ирыстоны кусы ирвӕзынгӕнджыты корпус. Ды дӕумӕ гӕсгӕ уӕ архайд ныртӕккӕ цавӕр ӕмвӕзадыл и? Куыд кусут? Гыццылгай архайӕм, кусӕм. Ныр нӕм ис ирвӕзынгӕнӕг къордтӕ Сокпийы, Ӕрдоны колледжы, ГМИ-йы. Гыццылгай кусӕм, курстӕ сын дӕттӕм по первой помощи. Акцитӕ аразут, нӕ? Акцитӕ аразӕм, форумтӕ дӕр кӕнӕм. Фарон скодтам форум Мазуди. Чи дзы архайдта, кӕм ацыди уыцы форум? Архайдтой дзы бирӕтӕ. Уыди нӕм 100 участник бӕрц алы республикӕтӕй. Мӕ нын скодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад, стӕй Фыццаг ӕххуыс куыд бакӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн? Фыццаг ӕххуыс нӕхӕдӕг дӕр амонӕм. Зынкуысынгӕнджытӕ дӕр нӕм фӕкастысты. Цавӕр фадӕттӕ ис нӕ республикӕйы ирвӕзынгӕнджыты змӕлд парахат кӕнынӕн? Ныртӕккӕ нӕ фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр сты, уый тыххӕн мӕнӕ кӕсын дӕр райдыдтой, стӕй... Цы хуызы? Вернее, куыд зӕгъон, раст Но кусӕнгарз ын мыййаг балхӕдтой, цӕмӕй мӕнӕ цӕмӕй пайда кӕнут, уыцы профессионалон кусӕнгарз? Уыдон балхӕдтам нӕхӕдӕг, президентский грантӕй нӕм фӕкастысты Уӕрӕсейы. Уыдоны руаджы балхӕдтам кусӕнгарз. Ер, зӕгъӕм, форум куы кодтам, уӕд нӕм фӕкастысты Мызуры зынгхуыссынгӕнджытӕ дӕр, цӕмӕй бакодтой нӕм ӕнӕхъӕн машинӕ сӕ оборудованиимӕ амыдтой. Стӕй ма нӕм фӕкастысты поисково-спасательный отряд дӕр. Уыдонимӕ дӕр сотрудничать. Ӕмӕ куыд ахсджиаг у уыдонимӕ ӕмгуыст кӕнын, сӕ фӕлтӕрддзинад уын фӕдӕттынц, фӕхай кӕнынц, нӕ? О, стӕй ну, фӕамонынц, куыд раст у, куыд нӕу. Мӕ уыцы ахуырты рӕстӕг цымыдисагдӕр дӕумӕ цы фӕкӕсы, мӕнӕ зын вӕййынц ӕви нӕ, куыд ахсджиаг сты, куыд хъӕугӕ сты уыцы ахуыртӕ? Зындӕр вӕййынц, куы нӕ вӕййынц, фӕлӕ фыццаджыдӕр адӕймаг ну, йӕхи раст нал фембары, йӕ куыд зӕгъон, раст нӕ зон, фӕлӕ адӕймаг цӕмӕй цӕттӕ уа алы алцӕмӕ дӕр куыд уа цӕттӕ, уый у се ппӕтӕй зындӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй Хорз. Аслан, цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййафут, уый тыххӕй дӕр аныхас кӕнӕм. Цы цӕуыл хъӕуы бакусын, дӕумӕ гӕсгӕ ӕмӕ цы хъӕуы банывыл кӕнын? Цавӕр уавӕртӕ саразын хъӕуы, мыййаг, уӕ уе змӕлдӕн? Фарон аз уыди доброволецты аз, мӕн уый тынг баххуыс кодта. Уый размӕ Куыддӕр нӕ нӕ нымадтой, нӕ нӕ уыдтой, нӕ сӕ фӕндыди махимӕ ӕмгуыст кӕнын, фӕлӕ ныр ныр ницы къуылымпыдзинӕдтӕ ййафӕм, кусӕм сындӕггай. Иу хатт ма нӕ программӕ кӕсджытӕн равдис дӕ ӕвдисӕндар. Радтой сӕ ныридӕгӕн ӕви сӕ дӕттын райдайдзысты? Ныр дӕр Лӕвӕрдтой сӕ уый размӕ дӕр, ныр дӕр сӕ дӕтдзысты сӕ уже ивддзинӕдтимӕ, ну, цы ивддзинӕдтӕ ӕрбаййӕфтой, уыдонимӕ. Мӕнӕ ацы чиныджы фӕфыссынц ирвӕзынгӕнӕг цы куыстытӕ бакӕны, уыдон иууылдӕр ам ну, ныффыссынц сӕ, стӕй аттестаци кӕд ацыди, стӕй алы ӕртазӕй-ӕртазмӕ аттестаци хъӕуы Ногӕй сон. Ногӕй сон. Стӕй ма ирвӕзынгӕнджытӕн вӕййы класс, класстӕ, классификаци, раст куыд зӕгъон иронау. Первый, второй, третий класс, международный класс. Кӕдӕм тырнат уый уын ис? Ис. Зӕрдӕ дардзыстӕм уе мвӕзад уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕй кӕндзыстут ӕмӕ уе ххуыс арӕх кӕй нӕ, ӕппындӕр кӕй нӕ бахъӕудзӕн ууыл дӕр. Фӕлӕ ныфс нӕ ис, сымах руаджы зын рӕстӕджы ӕххуысмӕ кӕй ӕрбацӕудзыстут, стыр бузныг абон нӕм кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ. Ӕз та ма уын зӕрдыл иу хатт лӕууын кӕнын, ирвӕзынгӕнджыты. Ирвӕзынгӕнджыты ног ӕвдисӕндарты тыххӕй ныхас кодтам студентты ӕппӕтуӕрӕсеон ирвӕзынгӕнӕн корпусы регионалон хайады разамонӕджы хӕдивӕг Мазуаты Асланбегимӕ. Фарӕстӕм маймӕ мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы историон экспозици фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн. Советон Цӕдисы хъайтарты ӕмрӕнхъ ӕрлӕудзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдон. Фӕзӕн йӕ фарсмӕ рахизырдыгӕй скӕндзысты Победа в лицах, зӕгъгӕ, аллей. Аллей уыдзӕн 35 баннеры, мозаикӕйы дзы равӕрдзысты хӕсты цауты архайджыты къамтӕ. Къамтӕ хъуамӕ ӕрбахӕссой республикӕйы цӕрджытӕ. Къамты коллекци фӕфылдӕр кӕнын у республикӕйы алы цӕрӕджы бон дӕр. Хуызистытӕ хъӕугӕ информаци арвитӕн ис республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд сайтмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, хӕсты историйы мемориалон комплекс Барбашовы фӕз байгом кодтой 2008 азы Уӕлахизы боны кадӕн. Цӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты нӕмттӕ рох ма уой, уый тыххӕй Хъахъхъӕныны министрады расидтысты хӕсты архайджыты хъӕбатырдзинады тыххӕй адӕмӕн радзурыны акци. Схуыдтой йӕ «Дорога памяти» Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр сӕ бон у проекты бацархайын. Баххуыс сын кӕндзӕн Уӕрӕсейы пост. Уым 17 февралы 35 маймӕ исдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты къамтӕ. Хуызистытӕ равӕрдзысты проекты официалон сайты. Ӕрмӕстдӕр посты дӕлхайады бафыссын хъӕудзӕн хӕсты архайӕджы тыххӕй информаци. Ӕфсӕддон цауты архайӕджы къамтӕ сайтмӕ бахӕссӕн ис хи ӕгъдауӕй дӕр. Дорога памяти у хӕсты архайджыты тыххӕй иу сӕрмагонд сайт. Хӕстонтӕн сӕ хъӕбатырдзинад хъуыдыгӕнгӕйӕ Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты сӕйраг аргъуаны фӕзындзӕн хъайтарты нӕмттимӕ мемориал. Проект очень значимый. Ацы проект тынг ахсджиаг у. Йӕ сӕйраг нысан Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты ном сӕнусон кӕнын. Уымӕн ӕмӕ къамтӕ сты уыцы рӕстӕджы дӕнцӕг. Уыдоны ӕвдыст цӕуы нӕ фыды фыдтӕ ӕрыгонӕй хӕстмӕ куы цыдысты, уый тыххӕй информаци. Мах фӕнды хуызисттӕ сног кӕнын, цӕмӕй рох ма уой. Абон Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы зындгонд нывгӕнӕг Бигъанаты Зӕринӕ амыдта йӕ дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Ӕрыдоны сывӕллӕтты аивадон скъолайы ахуырдзаутӕ. Бигъанаты Зӕлинӕйӕн йе сфӕлдыстадон арӕнтӕ сты уӕрӕх, кӕны хуызджын нывтӕ. Цӕуыл кусы, уый зӕрдиагӕй. Абон ахуырдзаутӕн уыд Бигъанаты Зӕринӕйы сфӕлдыстадимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ уӕвыны фадат. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн райхӕлдта йӕ аивады сусӕгдзинӕдтӕ. Почему бы не провести мастер-класс? Ацы хъуыды нӕм ӕвиппайды фӕзынд. Ӕрыдоны сывӕллӕттӕ аивадон скъолайы ахуырдзӕуттӕ тынг арӕхстджын сты. Бафӕндыд нӕ сын дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ скӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕм цымыдиссаг кӕсы ахӕм ахуырты архайын. Базонгӕ уал сӕ кодтон ме сфӕлдыстадимӕ, дарддӕр та ныв куыд равзӕры, уыимӕ. Куыст райдыдтам афтӕ, сын сӕйраг хъуыды радтон. Уый фӕстӕ сӕ алчи йӕхи бафӕлвӕрдта ныв кӕнын хъуыддаджы. Музейы кусӕг Габеты Лаурӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм ахуыртӕ сывӕллӕттӕн ахсджиаг сты, уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг уынынц нывкӕнынады ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ. Уӕлдайдӕр та нывкӕнӕгимӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ йӕ амынддзинӕдтӕ дӕр хуыздӕр бахъуыды кӕндзысты ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕрыгон фӕсивӕд се ргом ӕздахой культурӕмӕ, ныв кӕнынмӕ, цӕмӕй курдиатджындӕр уой, уый тыххӕй. Йӕхӕдӕг куы уына, иуӕй ныв куы уына, рӕсугъд мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, иннӕмӕй та куы фена, нывгӕнӕг йӕхӕдӕг куыд ныв кӕны ӕмӕ сын куыд амоны, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ницы и. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ма уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.